Oke guys, hujan angin guys. Tuh. Di kamera mah leutik. Kita berteduh di Masjid Nurul Huda, Pamalayan, Ciamis, karena kepegat hujan angin. Tuh guys. Oke guys. Oke guys, akibat hujan angin yang cukup deras, terjadi pohon tumbang di tengah jalan, di Jalan Pamalayan, Ciamis. Alhamdulillah, kami berdua telah lewat dari pohon tumbang dan beristirahat di Masjid Al Nurul Huda, Jalan Pamalayan, Ciamis. Oke guys, pohon tumbang akibat hujan angin yang cukup deras di kota Ciamis, tepatnya di Jalan Pamalayan dekat Masjid Nurul Huda. Hati-hati guys di jalan, karena sekarang lagi musim penghujan disertai angin yang cukup kencang. Waspada. Oke guys, diinformasikan di belakang arah jalan saya ada 4 pohon yang tumbang di tengah jalan. Kalau arah kamera ini berarti arah ke Ciamis, nah, berarti arah ke belakang adalah arah ke Jawa. Oke guys, lagi proses pemotongan dilakukan oleh warga bergotong royong. Hati-hati guys, mudah-mudahan Anda selamat di jalan, karena sekarang lagi musim penghujan disertai angin yang cukup kencang. Alhamdulillah tragedi ini tidak memakan korban. Tim pemadam kebakaran dari kota Ciamis sudah tiba untuk mengevakuasi pohon yang malang di tengah jalan. Oke guys, hati-hati guys. Akan eta timna upami aya naon-naon pemadam pan merangkap. Mohon udah evakuasi kai bangga. Mohon hati-hati guys, lagi tahap pemotongan pohon tumbang yang malang di tengah jalan.
Tim Damkar Kota Ciamis sudah tiba di lokasi, bekerja sama bersama masyarakat setempat mengevakuasi pohon tumbang. Jalan kipnya, Bu. Dua mesinnya jadi cepat, pakai dua senso guys, jadi cepat pengerjaannya. Oke guys, kayaknya cara ngebolang kali ini kita batalkan saja karena cuaca tidak mendukung dan kayaknya hujan tidak akan berhenti-berhenti. Oke guys, tonton terus channel Asep Jablay 02 dan jangan lupa subscribe, like, and share ke teman-teman Anda, oke? Terima kasih. Oke guys, sekian dulu videonya. Alhamdulillah telah terevakuasi, tinggal badan pohonnya doang sedang pengerjaan. Wassalam.